datang pengawal. Eh, nanang kata Bang Ngenep nomor satu. Mungkin lagi ngomong ke dia, Pak. Jani bos manggut. Kalau keluarga dini di Munduk Alas Andong lakar apa adané ngurusin sampai né di kaki. Eh, nanang ada jejumbu né, punya pasukan jaga ayam, ini tepuk. Oh, bangsa, sudah gedé orang. Orang kéné nah, konsep berubah karena nyilih pemanggo, takut nyanan kedengkrik geles. Bin, balik kok atau kewah. Ya, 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 ini nanang bedah. Asal ngomong, celemike inget aja tetel bocor. Aku nanang bedah kebiasaan, nah, ya, natural doang. Loh, ya natural kan artinya zaman globalisasi. Ayo, cara Ah, jadi mau pidato apa belum? Oh, kita harus modern. Nah, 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 anu, anu, anu. Bin, celemike jok, nah. Hei, kalau presiden, kalau rencana-rencana nanangnya, yang gak ayam nanti ngebuk. Kéngkén né. Kondén. Kondén, dén, ilmu koro sapi, baru sudah ini saja boleh. Ya, gaé. Ya, kamu coba, lu coba. Oh, dah. Yang duduk saja, ngebuk. Nah, jalan, nah. Jalan, jalan. Yang kedua, jadi duduk ke jalan anak muda. Bos satu. Nah, nah, yang kedua, namanya. Oh. Duduk di jalan, namanya. Nah. Ingatan, nah. Nah, jalan. Wéh, jalan, jalan. Ya, kenapa bisa api? Wéh. Ribut berarti saya. Yang sing bos, bos. Panggung sing ada aku cuma. Kayaknya orang itu kini bos ya. Nah, kalau bos penganggoné harus Spiderman. Oh. Halo, dari Perumino, wah, aja lah, gitu loh, nah. Nah, ngajeng itu. Ngajeng. Beli ngajeng. Beli ngajeng itu apa? Beli ngajeng itu apa? Asal berarti kamu. Cuman ke depan, dasar. Oi. Selamat malam, Cek. Amun sing tawang manggon begitu, Ki. Kaki, jadi ini tepuk nanang bedah. Dah, gua ajak kerja, dah. Gak ada batis tutu, sing tadi oyong, ah. Nanang bedah, emosi, nih. Nih, gua balik, dong. Kéngkén di wani né, anu kaki nekeng aris, ke wani dia ngerika di mambang cubit gini. Kebalik, halo, pemula nanang bedah. Ijo, ijo, pemula apa? Jagung, padang gajah, serung sawit lah, ya. Apa ni beranu ni? Pada waktu ni. Nen, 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 nen. Nen, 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 nen. Nen, nen. Pemula jagungnya, padang gajahnya, yang itu tujuh sih. Bang nanang bedah, suba meriding sini. Ya kang sampi mai. Ani musa kasih pemula nanang bedah. Nyén ngelah sampi dini di mulut kandong. Nah, sampi, nah. Sampi, Wan. Sampi, menapa? Mara nak tepuk mula sampi ning lén. Mara nak nang di badané. Ke badané, Jang. Jani sing dadi liu nang alasan kéto kaki teke nanang bedah. Nek kok bukti kok mulane nyang. Mun kakengke jam kakine jani. Yang niku bedah, bedah. Apa sampine ngerubah do, misal nasib pemula nanang bedah. Sampine lah kali dia nana. Dapat apa? Ah. Nen wan, nen wan, nen, nen, nen. Ya, ya. Bukan tekap. Suba sajan ngeleb jani sing ngaku. Ngaku kaki ngeleb mula sampun kakiné takon. Idih ini anaké. Apa ada? Nén malu. Nén malu to jeg pragat di kata gonis. Ci jeg gerak dogén jana tua cai. Bo mulai jejeh. Yut nyaléné karena jak liu. Kéné betawang sampun kakiné ngungkang kéto. Pemulaan nak iwané harus nang kurang nak bawa. Apa sing nang kurang kita aluh. Artiné, artiné uga suwané milik. Ampiné masih terem. Ah, sing bisa kéto. Ulah, ulah. Ini tenang, ngomong nang bebedak polé. Jadi kéné carané, nah. Asal ngomong aja anak tua misi bego. Karena lahirnya era sekian-sekian. Ya, udah nanya kagak lah. Oh, jangan banyak bicara atau mengejar nih. Hei! Ya, keblok. Bangké, jani sing bunga kaki dapat magang anak muda. Yang gua mati sampai dapat. Nah, gampang. Gua juga gampang. Biar tambah dibuangkan tuh bebas. Ah, iya, iya, gitu. Benar. Oh, betul. Yang B agak minim tapi matiang maduné sampai dan kikin. Ya. Hei! Kaki, cai kau dina munyi. Jani ki pating bocor sing gitu. Jani, judane kaki. Oh, balengin ngematiang nih kaki. Dan artinya pang sing megaé, sing megaé manusia. Jani emosi sudah memuncak. Do misi nenek ini nih. Kalau ada tinggi itu. Kalau mesiat gitu. Apa lah, apa sing mesiat, tapi mesiat kok percuma. Yén pang sing mesiat serah, laguné kok gampang. Wong ngelek atiné nyiatin kaki. Yén mati, nah. Bos ngono andongé ngematiang kaki, amat lek atiné. Benehné uwané ngoyong di kaki, nebeki uwané, nah, uwané yén kéto tetantangé, nah. Sadar. Wajah dari wajah menyakitkan dalam kalbu nih. Nah, jadi silakan anak bergerak. Udah ragu ajak liu. Nén, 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 ning likaning nih. Apa boleh melikaning? Kata-kata abu. Gua taruh tawang amang gitu masih tuh abu. Itu gitu kan. Memang kebakar. Baik. Jadi dualisme. Nah, jadi barengin aja dong, yuk. Ya. Ya, lawan. Bang Saeng keparing kaki ini. Wah, ini mara jelema jog. Bisa aja boleh kasar dia, Bang. Itu ngoyong sik, ini sik. Saya fotonya liwat main, nih, mah dekat. Nah, iya. Oh, oh, wah. Dong, ya, gimana? Udah orang, sih, Bang. Awas, Nang. Waspada. Karena i kaki itu biar tua belum tentu sing lah kepiawaian. Oh. Coba bangun lagi, coba bangun lagi. Woi, Nana emang dia kan masang gaya. Ye. Woi. Woi, waduh. Lanjut, cuy, sakit tuh batang. Cuy, cuy. Ah. Luring kakiné ngoyong pang sing melih. Woi. Apa? Dia ngacau, udah, udah. Woi. Woi. Né mara nyanyi. Asal lo dadi awak gua. Eh, Jui, Jui. Anak nu ngeseksek nu kartu kan. Oh, nu tas. Gelap. Kok mati ceritane ki? Bang engalan. Parah. Jadi nu takon, yang tebak ngawin. Oh. Sing, anak keempat ini perempatane. Lu kabi-abi jadi ingetan mati doang, Ki. Aku nih. Oh, salah. Hei, hei, hei. Jadi, jadi, jadi apa? Eh, tak bawa nih. Lan, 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 ada siapa nih? Tuh, apa nih, kaki? Tuh, Pak, apa? Gua mati tuh. Hei, Pak, luka parah bagian dada tuh. Ada, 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 apa nih? Hei. Oh. Hei. Ini dia mati, kalau udah. Aduh, mati, Pak. Wah, udah dipakai, ngeretek masih dah. lok-lokin sampené kaki. Kasal ajak ngelokin sampi, sampiné tinggal-tinggalin. Mencari jejak. Nah, yén aji segi pejalan sampi kajut. Bekilo kau. Itu lo lu. Nah. Nah. Woi, né Surya, tentang sampiné nyak tengah, nyak tengah, tepuk resuak. Kalau kena borong. Ini nang gunung nah. Kena, kena, lo kena. Woi. Oke. Woi. Wah. Betepuk né, betepuk. Telang, sagu, sagu. Duk rata geruduk, Din. Iya. Wih. Né, Mat. Oh. Macam human being. Kok né, Nang? Lebihan moral. Wah, jani, jani pésta. Ingetang tenang. Tenang dan waspada. Wéh, cai-cai sampi. Kéngkén kasujatian keneh cainé dadi ngusak-asik abian I Nanang Bedah. Nah, yén saja, saja cai duanan nglawan I Nanang Bedah. Jani, jani. Buktiang kéngkén keneh. Wah, galak, nah. Woi! Woi! Awas, ah! Wah, wah, nah. Oh. Wah, wah, nah. Nah, jani tulis né Nanang Bedah. Jani bakal ngaut kadunan, jani bakal ngebok, eh. Surya, Surya. Surya. Nah, yatna, yatna, sing ngomong, ngomong. Ah, lang, yatna, yatna. Surya, Surya. Wih, keren kami nih. Wah, yang jelek gigi, nah, jelek gigi. Jelek gigi, nah. Nah. Padu kawin dua, nah, padu kawin dua. Yatna, yatna, nah. Wah, begitu. Né ajak ngomong lén belian. Yang tegang lén ajak. Woi. Iya, Pak, malu. Wah, gelem né ajak ngomong. Cai ngoyong kalau ditu cang tuli. Wéh, apa kal cang? Ditu lu ngoyong. Komandan cang, cang. Cai ané paling jejeh, dini laku. Bok cang. Wah. Bang, énggalang ceritané suud kan? Dini lah. Nyaman. Wah, né kal demen kal ajak makelo gumi begawat. Sing ngerti ci ajak ngomong né. Jani kéngkén carané. Jani kéné nah. Pang idong gigis tegang. Penonton berfokus kemo. Iraga mimpin ci jani. Karena sesuai dengan konsep tadi bisa aja bos tidak berhasil. Iraga bingung né kéngkén jani dik. Kal ngaé cerita mendadak. Kéngkén jero kelih. Oh, jani kéné. Mapan ané andel-andel I Nanang Bedak. Wong redek ya. Jani kanggoang seng kéné nah. Jani majalan mulih jani. Artiné misi gagal gitu. Tidak sesuai dengan cerita, cang tutug mulih énggalang, mé. Dia kal mulih né. Nyak cocok ajak musuh ngomong gitu sing sebenarnya. Nah, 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 nah. Ampura semeton sareng sami, puniki wantah yén kasar antuk titiang di luar dugaan niki. Nédang ampura yén ten puas nonton, ampura niki kénten. Titiang majeng ring Iratu Para Agung sareng sami, kirang langkung atur titiang panjak Iratu saking penepi siring kauh ledang ampura nunas geng rena sinampura, sampunang surut-surut ngenikain sikian titiang utawi panjak-panjak sareng sami. Cutet ten wénten atur malih, wantah suksema banget titiang arep mewakili krama saking Panggiangan kanggé. Jalan, isinin Surya.